Muli bwanji wokondedwa omvera kuna kulikonse kumene inuyo muli? Inetu ndili bwino, Mulungu akutisunga, akutisamalira mchisomo chake. Pakuti leronso tsiku lina labwino limene Mulungu watikomera mtima kuti tipezeke mkachisi wake kumupembedza makamaka pa ola ili la Sabata. Ndikhulupirira kuti leroli ndi May date 2 chaka cha 2026. Ndikhulupirira kutero eti. Ambuye akudalitseni kuna kulikonse kumene muli. Inetu mwana wanu ndabweranso mwa Ambuye molingana ndi mmene Mulungu wanditumira pa tsiku la lero. Lero li ola la Sabata lero tili mkatikati mopembedzera. Ine ndinaona zinthu zodabwitsa zazikulu zimene Mulungu wandionetsa, chimene tikuyembekezera kuti tichilandire kapena chichitike kuchokera kumwamba tsopano. Ineyo okondedwa, ndisanayambe kufotokozera, mundilole tsopano kuti ndipemphere. Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wokhulupirika, ulemu upite kwa inu. Ambuye wathu Yehova, Mulungu woopsa wa makamu, ulemunso upite kwa inu. Ndikuyamikani chifukwa ndinu Mulungu wabwino amene munali ndipo mudzakhala ku nthawi zosatha. Pali inu panalibenso china chilichonse, kudakhala kuti inuyo kunalibe. Koma chifukwa chakuti inuyo mulipo, nchifukwa chake china chilichonsenso chilipo kuno ku dziko lapansi. Ndiyamika ndi kukweza kukoma mtima kwanu chifukwa inu ndinu Mulungu wachifundo oposa milungu yonse. Ulemu upite kwa inu pa ola ili la Sabata molingana ndi chikondi chanu chonse chimene mukutionetsera. Ambuye mukatamandike chifukwa cha zonse zimene Mulungu mukuzichita masiku ano omaliza. Ife mukutiyankhula mosiyanasiyana monga mmene mungakwanitse kutiyankhulira. Inde Mulungu, pakuti pa ife tokha sitingakwanitse kudziwa kanthu kena kalikonse koma inu nokha. Mukatamandike ndi kukwezeka mu zonse, Ambuye, musatope kutiunikira mu njira imeneyi, pakuti njira iyi ndi yoopsa pa ife tokha sitingakwanitse. Koma zikusowekera inu, Mulungu olenga kumwamba ndi dziko, kuti mutitsogolere mu zonsezi. Mwa inu tikutamandani inu mu zonse, mu dzina la mphamvu ndapemphera. Ameni. Okondedwa omvera, masana uno a mtengo wapatali, pamene tinali kuno ku kachisi mu nthawi yakupembedza ili tsiku la Sabata. Okondedwa, ndanena kale kunena kuti mwezi uno ndi wa May komanso ndi date ndi 2, 2026. Leroli masana abwino amene Mulungu anakometsera, anaonetsera chikondi chodabwitsa chake maka pokundionetsera zamphamvu komanso zakuya. Ndikhoza kunena kuti uthenga umenewu ndi masomphenya amene amati munthu amaonetsedwa kapena kuona masomphenya. Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi azilemekeze yekha makamaka pa uthenga umenewu, pakuti ine ndekha sindingakwanitse konse ayi, koma iye olenga zonse akwaniritse kudalitsika nawo uthenga uwu. Tamverani wokondedwa uthenga umene wandipatsira Yesu. Ine ndili mkachisi muno, ndinali mkatikati mwakupenyetsetsa, ndipo ine ndinaona kunena kuti mmene ndimapembedzera tsopano inakwana nthawi yopemphera, ndinadzaona kuti kwatifikira Mulungu wathu amene timati Yesu. Ndipo Yesu atafika, iye anandiyang'ana mwachidwi ndi kundiyang'anitsitsa kobasi, ndipo inenso ndinamuyang'ananso mwachidwi ndi kumuyang'anitsitsa Yesuyo. Ndipo kotero Yesu iye anadzatuluka mkachisi muno monga mwa Mzimu Woyera. Ndinadzapezekanso kuti inenso ndamulondola kumene iye kunapita Yesu kuja, ndipo ndidaona kuti Yesuyu wanditengera ku chipululu. Ndipo mosakhalitsa iye anati, "Naphiri, ndabwera kuzakutenga iweyo kuti makamaka uone tsopano, ndipo zimene utazionezi wauza ana anthu ku dziko lapansi kuti akhale wokonzeka." Ndipo ine mosakhalitsa mumtima mwanga munadzati, "Koma tiyeneradi kukhala wokonzeka." Ndipo ndili busy kwambiri kuti ndionetsetse zimene inu mufuna kuti ndizionezo. Ndikaziona zimenezo, ndidzawauze anthu ku zimene inuyo mukufuna kuti tichite makamaka. Ndipo iwo anati, "Ndipo ndizoona, Naphiri, ndipo ngati utapondokine na chinthu chimenechi, udzafunsidwa mu ufumu wa Mulungu uno ukadzafika. Ichitu tikuchichita kumene kuti anthu azikhala okonzeka, azidziwa kunoti kodi nthawi ikuyenda motani ndipo pano zinthu zili pati." Ineyo kenaka Yesu anati, "Ndikukuchokera, koma mkamphindi undiona." Mosakhalitsa ndinadzaona kuti tsono pamalo paja ineyo ndili ndekha, ndipo ndinaona kuti Mulungu Yesu sali ndi inenso, iyeyu ali kumwamba. Ndipo ndili mkatikati mopenya kumwamba, ndinaona kuti Yesu wayima kumeneko pamodzi ndi angelo ake, ndipo akundiwuza kuti, "Naphiri." Ndiye ndinati, "Ine." Ndipo iwo anati, "Wandiona?" Ndiye ndinati, "Ine ndakuonani." Ndipo iwo anati, "Komatu Naphiri, ine tsiku lina ndibwera kuno kudzatenga anthu ku dziko lapansiku." Ndipo nditi, "Isha, koma abwera anthu kudzatenga anthu kuno ku dziko lapansi, kodi akutanthauza chiyani?" Ndipo mu mtima mwanga ndimalingalira kutero, mawuwa sindinatulutse. Ndipo mtima wanga unagwidwa ndi mantha kuti koma ine Yesuyo pobwera adzanditenga nawo kodi, molingana ndi mmene ndichitira? Ndipo Yesu anadziwa zimene ine ndimalingalira mkati mwa mtima mwanga. Ndipo Iye anati, Ndipo ndi zoona Naphiri, ine ndibwera kuno kudzatenga anthu. Koma ndisanabwere kudzatenga anthu ku dziko lapansiko, chimene ndichite Naphiri ndi ichi. Chimene ndichite Naphiri ndi ichi. Ndisanafike tsiku limodzi lobwera kudzatenga anthu ku dziko lapansi kuno, chimene ndikufuna ndiyambe tsopano ndi mkwatulo. Ndine ndinadzadabwa kuti mkwatulo uchitika motani. Ndipo mosakhalitsa ndinaona kuti kupenya kwanga kumene ndimapenya kuti Yesu ali pamwamba nkumayankhulitsana naye. Yesu uyutu inetu adadzandisowa wokondedwa. Ndiye ndinaona kuti ndili patali koma ndili pa dziko lapansi pompano. Ndiye ndimaona kuti zinthuzi zikuchitikira maiko osiyanasiyana komanso pa dziko lonse lapansi mtero eti. Ndipo ndimaona kunena kuti. Anthu ndikuwaona ndi maso angawa, amuna, akazi, anyamata ndi atsikana, azibambo ndi azimayi. Ndimaona chonchotu. Ndiye ndili mkatikati moona kuti oh, ndimaona kuti anthuwa tsopano achitanji padziko pano. Ndiye ndimaona kuti anthu ena aja ndimaona kuti avala zovala zoyera. Ndipo anthuwa atavala zovala zoyerawa amanyamuka pansi pano kumakwera m'mwambamo. Amangoimika manja awo m'mwamba, basi ulendotu kumapita. Kumandisowa ine kuti aah anali apa uja ali kuti? Nanga anali apa aja ali kuti? Nanga anali uko aja ali kuti? Nde amasowa mmodzimmodzi kumasowa mmodzimmodzi. Anthu nkumadabwa kuti apapa padali auje nanga iwo aja apita kuti? Abambo anali apa aja ali kuti? Nde ndimaona kuti anthu amachoka padziko pano, ena amachokera mmakachisi, ena amachokera mmanyumba awo amene iwo amakhala. Inde ndithu ndimaona kuti mmodzi akuchoka, ulendo kumachoka, ena amachokera mwina olo pamsika pamene, kaya mpatauni, kaya mpachani, amachoka anthu aja kumapita, ena pamunda amachoka kumapita. Nde ine zinandidabwitsa kuti tsopano kuchoka kumene achoka anthuku, nanga ineyo sindichoka? Taonani anthu akupita ndipo akapita anthu akuzimira. Koma amene akumachokawa akumavala zovala zoyera zokhazokha, akumaoneka kuti avala zovala zoyera zokhazokha. Ndine ndikuti, Tsono anthu amene akumapitawa akupita kuti? Nanga ineyo sindipita nawo ulendo umenewu? Ndipo ndinadzamva mawu ochokera kumwamba kwa Yesu, ndipo Iye anati, Munthu amene wina aliyense amene ali wokonzeka akuyenera kuyenda ulendowu, si munthu chisawawa ayi. Ukawauze anthu kunena kuti, Munthu amene adzayenere kutengedwa pa mkwatulo si munthu chisawawa. Si munthu chisawawa, ndi munthu amene ali ndi zipatso, zipatso zokwanira. Tayang'ana m'mundamu. Ndiye ndinaona munda wolima bwino. M'munda muja munali zipatso kapena nene kuti mbewu. Ndipo ndinaonanso kuti mbewu zimene zinali mmenemo munali mbewu zosiyanasiyana koma mbewu zinazo zinabereka kwambiri ndipo tchire munalibemo. Ndipo ndinapeza kuti mbewu zazikulu zimene nazo chidwi kwambiri ina, unali, inali mitengo imene imatchedwa chitowe. Chitowe tikukhulupirira kuti mumachidziwa chitowe eti? Simmachidziwa chitowe? Chija timati tikachithothola mkati mwake mumapeza timbewu ting'onoting'ono kwambiri ngati ti ngati ngati nthanga za mpungabwi. Chitowe. Ndiye ndinapeza kuti mtengo wa chitowewu ndi wobereka mwakathithi, kubereka mwakathithi modzadzana. Ndiye ine ndimati mitengo iyi ndiye yabereka bwino. Ndiye kuti zipatso zimenezi nzimene zimayenera kukhala pa munthu. Munthu amayenera kuti abereke zipatso zochuluka motere, pa umunthu wakewo, zochuluka motere. Tayang'ana mitengoyi. Ndiye ndinapeza mitengo ya mango ili yobereka kwambiri. Waiona mitengo ya mangoyi? Izi ndi zipatso zimene zimayenera kukhala mwa munthu. Munthuyo akhale wobereka zipatso zochuluka zokhuthuka ngati mmene ukuzionera mbewu zimene zili m'mundamu. Ndiye ndinaona mitengo ya nandolo itabereka koopsa nandolo. Ndiye akuti zipatso zimenezi zimene zimayenera kuti zibereke mwa munthu, zipatso zosiyanasiyana. Kodi zipatso zosiyanasiyana zimene zingabereke mwa munthu zothandauza chani? Zikuthandauza chani? Zaima pati? Ngati Mulungu adakuuza kuti usabe, iweyo usabe, chimenecho nchipatso. Ngati Mulungu anakuuza kuti usaphe, iweyo usaphe, chimenecho nchipatso, ndekuti chakubala iweyo. Ngati Mulungu adakuuza kuti usachite chigololo, iweyo usachite chigololo, chimenecho nchipatso, ndekuti iweyo chakubala iweyo. Usamanamizire mnzako, chimenecho nchipatso, ndekuti iweyo wachakubala iwe pa iweyo. Uzilemekeza tsiku la Sabata likhale lopatulika, chimenecho nchipatso, ndekuti lakubala iweyo. Uzilemekeza atate wako ndi amako, chimenecho nchipatso, ndekuti chipatsocho chakubala iweyo. Uzikonda mnzako monga uzikondera iwe mwini, chimenecho nchipatso, ndekuti iweyo chakubala iweyo. Usadzikongoletse mwa mtundu wina uliwonse wachikunja, chimenecho nchipatso, ndekuti chakubala iweyo. Ukakongola, uziyembekezera kubweza ngongole padziko lino lapansi, chimenecho nchipatso, ndekuti iweyo chakubala iweyo. Usalandire kalera wina aliyense padziko lino lapansi. Usaphe. Usatumikire milungu ina koma Ine ndekha kapena Atate wanga Yehova. Chimenecho nchipatso, ndekuti chakubala iweyo. Naphiri, zipatso wazionazi, mbewu zosiyanasiyanazi, ndi zimene Mulungu adakuuzani kuti inu anthu padziko lapansi muchite. Musamavale matalauza, musadzikongoletse bwenu nokha. Chimenecho nchipatso, ndakuti iweyo chakubala iweyo. Kodi ukatha moyo uno mudzapezeka kumpumulo? Kodi inu mudzavala zovala zoyera monga uyu? Nde ineyo mmene amati monga uyu, ndinadzaona m'masomphenya komwe kumene tinali, anandibweretsera munthu wina amene timamutcha. Ah, kodi paja atumiki dzina no ndani? Oh, zikomo, zikomo kwambiri, ndatu ndakumbukira, Mulungu andikumbutsa. Ndiye ndinadzaona kuti munthu uyu wavala zovala zake, koma unali mkanjo wa white. Ndiye kumene koko kumasomphenyako kumene naliko, anadzanditumizira amene timati atumiki alangwani, ndi anadzayima kumene kuja kuti ndikufuna munthu oti muzimu azidzaoneka kuti wavala zovala zonga idzi. Sindikunena kuti zovala zimene wavala zimene zili kudziko kunozi ayi, komano muuzimu munthu uyu adzioneka zovala zake zikha zoyera ngati imene wavalira uyuyu, zakuuzimu, sindikunena zakuthupizi. Koma munthu otereyu, ndiye kuti tsopano no mufumu wa Mulungu, ngati adzioneka kuti wavala zovala motere, munthu uyu ndiwopulumutsidwa, ndipo mkwatulowo sungamuchoke ndipo sungamchokere ayi. Iyeyu sadzasemphedwa pa mkwatulo, ndipo atengedwa mu mkwatulo uwu umene ufuna kuchitikawu. Ukawauze anthu kutero Naphiri, kunena kuti tsopano mkwatulo uja wayandika, umene mwakhala tikuyembekezera kwa zaka zochuluka. Komatu ine Naphiri sindinakuuze mwezi, sindinakuuze chaka, sindinakuuze tsiku, sindinakuuze nthawi, koma uwauze anthu kuti akhale okonzeka, chifukwa mkwatulo uchitika pano pa dziko lapansi, asowa anthu. Ndene ndati sha, koma inu, kusowa kumene kosowa anthuku, ineyo nanga sinsowa nawo? Kodi nanga tsopano pamene papa ngati ntaponda kusowa, ndiyembekezere chiyani? Ndakuti anthutu adzasowa. Unamva Eliya kuti anasowa pano pa dziko lapansi, kusowa ndi kamvulumvulu? Ndiye nthawi yomweyo kamvulumvulu anadzabwera, ndi amapanga ulululululu mwazungulira. Ndiye mkatikati mwa kuzungulira kamvulumvulu uja, mkatimo ndimaona kuti muli kafumbi ndithu, mkatimo mwazungulira, mkati mwa fumbilo, mkati mwakemo ndimaona diso, ndipo diso ndiye la Yehova. Ndiye ndinamva mawu kuti, "Ine ndine Yehova amene ndimapanga zinthu zodabwitsa mu nthawi yake ndi mphindi yake ndi zaka zake." Kuteko ndimachita ndine zimenezo. Choncho mawu amenewo ineyo ntamva, anadzandichokera kamvulumvuluja osamuona. Kenaka Yesu anadzati, "Naphiri, ndiyang'ane." Ndiye ndinampenya Yesu, ndipo iye anati, "Ine ndine Mulungu amene ndikukuwuzani inu zoona, kunena kuti chimene ndikuchitira ineyo mkwatulowu ndi Atate wanga kukuchitirani inu ku dziko lapansi, ndikufuna ndiwazembetsa anthu anga amene ayima muzimu ndi choonadi kuti asaphedwe, chifukwa kukubwera nkhondo yayikulu yoti inuyo muphedwe chifukwa cha dzina la Atate wanga Yehova olenga kumwamba ndi dziko lapansi, chifukwa cha sabata. Kuteko anthu ambiri aona zowawa chifukwa cha sabata. Anthu ambiri akakamizidwa kuti agwadire milungu imene samene kuigwadira chifukwa cha sabata. Koma iwo amene akugwadira milungu ngati imeneyi pa tsiku lawo la Sande ili, kuteko anthu amene asaphedwa konse ayi. Anthu apembedza, koma sapembedza mopitirira, chifukwa ine sindilola ndi Atate wanga kuti anthu anga amene asankha ine ndi Atate wangawo kuti awonongeke. Kenaka mpamene mutamve kuti china chake chachitika kuno ku dziko lapansi, chifukwa sitilolera, sitilolera. Nkhondo iyi ndi yayikulu, ikuyambika ku dziko lapansi komweko, ndipo ife kumwamba tiyilandira. Sitingabwere ife ku dziko kudzatenga anthu kumabwera nawo kuno kumwamba ngati ku dzikoko simunayambitse nkhondo, kapena Satana sanayambitse nkhondo. Mayambitsidwe a nkhondo amene wawa yakuzimu ikuchitika kale, koma yatsala yoti muyione live tsopano ya maso ni maso. Nkhani yake kugonera pa chipembedzo. Koma Naphiri, wauzitse anthu izi: simudzapezanso tsiku lina lokuti inu mudzalape, simudzapezanso nthawi yoti mugwadire Yehova, simudzapezanso nthawi yokuti mumulambire Yehova, simungayipeze, ndipo palibe malo oti nimupembedzere. Koma mmene muli ndi moyo chonchi, pamene kuli zii chonchi, pamene chipwirikiti sichinayambe, pamenepo tangopembedzani, mumulemekeze Yehova, mudziwe kuti Yehova ndani, nanga Yehova afuna chani, mudzichita chiyani. Chimenecho nchimene akukumbukireni nachoni, ndipo simutsala. Koma ngati muli wochimwa, siyani uchimo wanu. Ngati muli woyipa, dziyeretseni, lapani, pakuti ine ndili pano kukhululukirani mphulupulu zanu. Mosakhalitsa ndinadzaona kuti Yesu wandichokera, waloweratu mu nyumba yakukhululukira kumwamba, ndipo mtima wanga unati, "Oh Yesu!" Ndi anatibwera, "Malo amene ndikukhululukira ine anthu ndi ano." Mmene anatibwera muja, anangoyimika mkono, ndinapeza kuti ndafika mu nyumba yake. Ndi anandiwuza kuti, "Malo amene ndikukhululukira anthu onsetu ndi ano. Zigawenga zikusinthika chifukwa cha malo ano. Kodi anthu akulapa ku dzikoko? Taona amene akulapa, mayina awo ndikumalemba m'buku ili." Ndiye ndinaona m'buku anthu osalapa, buku lawo lili lili apali. Waona Naphiri, ena akumalapa nkumabwereranso ku uchimoko, buku lake ndi lomweli kumene kuli anthu osalapako. Tsono ine ndili pano kukuwuzani izi, ndili pano kufotokozerani ine kuti inu muchimve. O, chabwino, pamenepo ndayiwala. Chabwino, ndathokoza, zikomo kwambiri Ambuye. Nde uthenga umenewu kumapeto kwake, atandilozera za mabuku amenewo, ndinadzaona chimbalame chachikulu, chimbalame tweti kumene chinachokerako. Chimbalamecho ndimachiona kuti chimbalamecho ndi choopsala. Chinadzandidutsa pamene ine ndinakhala, pamene ndinagwada nkumalambirapo, chalowa pakhomo, kenaka chatera. Ndiye ndikudabwa kuti chimene chaterachi ndimachiona kuti nchimbalame, kenaka chasanduka munthu. Munthu atavala zoyera, koma kumbuyoko kuli mapiko. Ndakuti uthenga ndi omwe umene waumvawo. Paja munamva kale kuchivumbulutso kuja kuti mngelo anabwera kudzalengezera za ufumu wa Mulungu, kuti chimbale chabudulidwa cha mkwiyo wa Mulungu. Ndiye mwamvatu, ndi zimenezo. Ine ndapita, ndabodzathira ndamanga mwa zimenezi. Okondedwa inu, kodi inu kumene niyo muliko, kaya muli ku ufiti, koma uthenga uwu mukumaumva? Ina mfiti, mukuumva uthengawu? Inu anthu inu, kaya ndinu asataniki, kumene muli inuko, muli gaja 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 kutsata ndalama pano pa dziko lapansi pano, uthenga uwu mukuumva? Kodi simutuluka kumeneko? Simutulukako? Inu anthu amene munapanga kabungwe kokambirana ndi Satana kuti mwaononge anthu pa dziko lapansi pano, mwaonongetse anthu andasocheretse, simutuluka kumeneku? Mukunena zoona, Yesu akambotuluka omwe akamba kuonetsa mphamvu zake ndi kuopsa kwake ndi angelo wake, inu simuthawa? Koma mungathawe kuti? Kodi kumene mungaponda kumpeza Yehovako mungathawire kuti? Komatu inu ngati muli amuna, dzukani ndi Yesu tsopano. Ngati muli amuna, dzukani, Yesu akutengeni, akulozetseni njira zake za iye, muzitsatira. Tikati amuna, ndikuyimirirawo ngakhale azimayi. Mzimayi akayima pachoonadi, amene okhala mamuna ameneyoyo. Alipo ena azibambo ndi azimayi pa dziko lapansi pano, azibambo ndi azimayi pa dziko pano, chifukwa chozochitika zawo zopepera, sakutsata bwino za mawu a Mulungu, akungotsata mchigulugulu, kumangomva kuti iwo akutumikira, koma zimene afuna Mulungu sakuzitsata. Ndeni mafuna ndikufotokozereni kuti koma zimene akunena Mulunguzi mukumazimva? Inu amene mukutofuna kuti munthu adzikulondolerani njira yoti mudzidutsanu, amene mwagwidwa, mwagwidwa inu, mwagwidwanu, koma mukumva uthenga umene Mulungu akufuna kufotokoza panowu? Koma inu mukatsala pa mkwatulo, mukuti inu mungayime nalo funso? Lusifala ndi amithenga ake akufunseni, Yesu ndi Satana, musankha ndani? Simunena Satana, mipeni mukuiona. Koma atakudulani makutu, akusengani fani, maona ati ineyo makosa akudulidwa, kumadulidwa mutu kugwetsera uko the, akumfunsa, kumamenya, kuphwanya, osakhala masewera, akunyetsani, akugululani mano mukaponda kuima pachoonadi zimene ndikuwuzani panozi, chifukwa mukhoza kukhala ndi force kuti inuyo mufune musafune, komabe mudzakakamira kutchulabe dzina la Yesu. Mudzananabe kuti mukufunabe Yesu. "A, ine ndasankha Yesu, ndasankha Yesu," mphuno imodzi mutayigwira. Koma akangokukulutsani chimpeni kuti angokugunditsani pakosi, mwamba, "Ndimangonena ine, ndimangonena, koma ndasankhatu inuyo, Mulungu wanga ndi Lucifer." Umangonena, umangonena eti? Kodi mundimva ndikukuwuzani panozi? Akudulani makutu mukaponda kusankha choonadi chimene Mulungu akuchifunachi. Anthu amene atatsale pa mkwatulo ndi anthu amene akhonza ma 90, ma 99, pamene maperesenti a Mulungu amafuna 100 full, onse okwanira amene anakuwuzaniwo. Koma ngati mwakhala ndi malamulo, maperesenti anu 99, 98, 97, 99, kumatsika mmusimu, okondedwa, akusenzani ndi mafaiti. Akubweratu, atuluka kale, anzanu adakonzeka kale. Inuyo munangokonyeka kudziko kuno, mangozitsata zinthu simukuzidziwa, basi mangombera m'manja gule omwe amene simukumudziwa, pamene gule amene mandziwa inu ndi gule wa Yesu komanso Yehova kumbuyo kwakeko, mfana amene akulengani. Koma lero mukufuna mukuvina gule woponda nyimbo wa mtundu wanji ameneyi? Sunday to Sunday kuchalichi, koma ufiti simukuleka. Sunday, sabata to sabata kuchalichi, koma dzigololo simukusiya, miseche simukusiya, kudzikongoletsa ndi mmene mulilimo. Ndimafuna ndikuwuzani kuti akupwetekani ngati mudangosiya ufiti wokha, koma kudzikongoletsa simunasiye. Ndiye kuti inuyo mwasunga zinthu zokwana 90 cha 99. Muona zimene afuna kuchita pano pa dziko lapansi. Muziona kuti kodi nza mtundu wanji, zotani zimene zachitikazi. Muzimvetse bwinobwino. Pano pasi mungazimvetse chifukwa chakuti muli malo abwino kuno ku dziko lapansi. Kuno muli malo abwino. Akudalitseni Mulungu kuna kulikonse kumene muli. Ngati uthenga umwe aumva ndi makutu anu auzimu, osati makutu agonthi augonthi ayi, koma makutu auzimu, ngati mwamva, kulikonse kumene muli, Mulungu akhale nanu ndipo akuchitireni chifundo, akulembeni dzina m'buku la anthu amoyo, afufute dzina limene lalembedwa m'buku la anthu omwaliralo. Akuchitireni chifundo Mulungu lero ndi ku nthawi zosatha, mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu, Mulungu wamoyo kwa anthu onse osochera. Labwino lero, tsiku labwino lero pa 2 May, masana abwinobwino amene Mulungu wayankhula. Kukwatulo, bambo, ndimakita kupenya ine mmaso anga, ndipo ndimangoti, "Yo, koma ineyo ndiye nditenga." Oh, ndikuyankhula chonchi, nanenso ndinanga ineyo ndikwatuka nawo. Nkhani yagona pati? Akudalitseni Mulungu. Ine ndilekere pomwe, patipemphere. Olemekezeka Mulungu, ife tili pano. Kufotokozera zimene Mulungu mukufunazo. Inde Mulungu, suti inenso ndine wolungama, inenso ndine wochimwa, ndikulirira chifundo chanu, chifukwa mavuto ndi ambiri pa dziko lapansi pano, machimo ndi ochuluka pa dziko lapansi pano. Kulingalira zoponda pake ndi uchimo. Inde, kubwezera choyipa ndi uchimo, kuyankhula zoponda pake ndi uchimo, china chilichonse ndi uchimo. Mundithandize munjira iyi, ndekha sindikwanitsa. Yesu, ndayima pano, mwana wanu woperewera, kapolo wachabechabe. Mulungu, mu dzina la Yesu ndapemphera, amen and amen. Muli bwanji, wokondedwa omvera, kuna kulikonse kumene niyo muli? Ineyo ndili bwino mwa Ambuye. Ambuye andikomera mtima ndipo andisunga, moyo ndili nawo ndithu. Timuyamike Mulungu ameneyu pa tsiku lake la lero limene Mulungu anatikonzetsera kuti tikhalenso ndi msonkhano, maka kusonkhana malo amodzi pa tsiku la lero la sabata, limene date tikhozonena kuti ndi pa 9 Meyi, 9 Meyi, chaka cha 2026. Okondedwa omvera, tinenako kuthekera kwabwino kumene Mulungu anatitolera kuti tikhale nako kupembedzera pakati pathu. Ndipo mkatikati mopembedzera Ambuye wathu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, tidaona kuna kuti chifundo chake chosatha chinatichidzera kuno kukachisi. Ndipo chitadza chifundo ichi, chidakwanitsa ndithu kutiyankhula, kutizindikiritsa komanso kutidziwitsa mnyengo zimene tili nkudutsazi, maka kwa masiku amene tiliwa. Okondedwa, tamverani. Inde, ine Mulungu wathu Yesu adandionetsa izi. Choyambirira, ndinadzaona kukachisi kujako kunadzawala, ndipo ndili mkatikati mowala ndimaona izi. Ndinenako kuthekera kuti ndikhoza kupempherera paguwa, kapena nena kuti pakhomo pamene timalowera, chifukwa pakhomo pamene timalowera pamakhala macheni amene Satana amakhoza kuwamanga, cholinga chokuti anthu akalowa pakachisi pajapa mitima yawo idzikhala ili kunja ndipo adzipemphera komanso mobwererabwerera pambuyo. Ndipo kotero ndinapempha Ambuye Yesu, ndipo anadula maunyolo aja. Ndipo ndinadzapitirira paguwa. Ndinaona kuti paguwapo padali guwa lina limene Satana njerekeza adaliyika. Guwali limafanana ngati mene kamakhalira ngati kamphika, ndipo kamphikaka kamayimirira ndi ndodo imene imakhala ngati kuti ndi ansungwi kandodoko. Ndipo ine nditapemphera, Ambuye Yesu anaphwanya kaguwa kamene kaja, ndiponso anayizula guwa limene lija, komanso ndodoyo adayitayira panja. Ndipo mwa ichi ndidaona kuti Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi, chimene iye adachita, Mulunguyu adachita zinthu zodabwitsa kwambiri, anachita zinthu zodabwitsa kwambiri. Zodabwitsa zake zinali motere: ndinaona kuti pa guwa limene iwo amalimangirira, guwa limene amalimangirira la nsembe umu mukachisi mwa Mulungu, kuti tikamapemphera muja pakhale guwa la kumwamba limene Ambuye Yesu amaliyika. Ndipo ndinaona kuti guwa limeneli adadzaliyika ndithu bwinobwino, guwa lawo la iwowo, kuti tikamapembedza mapemphero athuwo adzifikira pa guwa limeneli, kuti guwa limeneli lilingane ndi guwanso limene lili kumwamba. Okondedwa, kenaka mosapitirira ndinadzaona kuti Mulungu wathu Yesu anadzandionetsa pakhoma pamene pamakhala channel, kuti mapemphero onse tikamapemphera, mapemphero amene aja adzilowa channel chimene chijacho. Ndiye ndinaona pa channel pajatu patatera nkhunda imene idali ngati kuti yoyera, mbalame yoyera imene imaitcha kuti nkhunda. Ndipo nkhundayi imauluka kumatera, kumauluka kumatera, kumauluka kumatera. Ndene mumtima mwanga munadzafunsafunsa kunena kuti, "Ah, nkhunda ikuuluka pa channel bwanji?" Ndipo iwo Ambuye Yesu, ndinamva mawu kunena kuti, "Uwu ndiye mwayi umene tsono wauonawo." Ndiyena ndinati, "Mwayi?" Ndipo iwo anati, "Eya, mwayi." Ndipo mosakhalitsa iwo Ambuye anati, "Tsono ndikufuna ndikuonetse zimene zikuyenera kuchitika msanga molingana ndi ulendo umene anthu akonzeka pano pa dziko lapansi, kukonzeka kubwera kwanga kwa ine kudzawatenga, komanso Yehova amene afuna kulamula kuti andilamule kuti ndibwere ndidzakutengeni. Nde anthu akonzeka, koma kukonzeka kwawo si mmene ine ndimafunira, ngakhale atate wanga sakufuna motero, chifukwa akonzeka mosayenera." Ndipo ine ndinati, "Ambuye, anthu akonzeka mosayenera?" Ndipo iwo anati, "Ndipo ndizoona lina phiri, uonetsetse apa kuti anthuwa ali pa ulendo, ulendo wokonzekera kubwera kwanga kwa ineyo ndithu, moti iwo alimba mtima kuti ine ndikamabwera kuti iwowa ndidzawatenga. Koma uone fanizo ili ndakupatsa, monga ngati anthu apa ulendo okonzekera ulendo. Munthu wina aliyense akamakhala pa ulendo amakonzeka molingana ndi ulendo umene akuyendawo." Ndiye ine nditakhala tcheru, ndi mumtima mwanga munadzati, "Kodi nanga ine ndakonzeka nawo ulendo umenewu, kuti Mulunguyu akamabwera kudzatitenga inenso nkhale nawo wokonzeka?" Ndipo mawu amenewa, nditafunsafunsa mu mtima mwanga, ineyo sindinayankhidwe konse ayi. Ndipo kenaka ndinadzaona kuti ndili mkachisi, ndipo mkachisi mujano ndikuyang'ana kunja kwa kachisi, ndipo kunja kwa kachisi ndidaona mbuzi, ndipo mbuzizo zimayenda, zinali gulu. Ndipo mbuzizi zinali zina zikuluzikulu ndipo zina zinali zing'onozing'ono, zimene zimaonetsa ngati kuti ndi ana a mbuzizo. Ndipo tsono ndinaona ichi Kuti mbuzizi panalibe mbuzi oyera ngakhale imodzi yonse, koma mbuzizi zidali za mtundu umodzi, komanso zina zimaoneka kuti nzamangamanga a black, mangamanga ena a white. Ndipo ine mumtima mwanga munati, "Tsono mbuzi izi zipita kuti?" Ndipo mbuzizi zidali paluwiro, zimachokeratu kumadzulo nkumalowera ngati zipita mbali ngati yakummawako. Ndine mbuzizi zidali paliwiro ndithu, pali ndawala ndithu, oti sizikuyima, sizikuchauka-chauka, koma mbuzizi zikuyenda. Ndine ndinati, "Mbuzizi bwanji?" Tsono mbuzizi uzaziona kuti kumbuyo kwakeko kuli Yesu, ndipo Yesu ali pa ulendo oyenda ndi mbuzi zija, mbuzi zili patsogolo, ndipo Yesuyu adali liwiro ndithu, oti akuyenda mwandawala ndi mbuzi zija. Ndipo kenaka ndinaziona kuti kumbuyo kwa Yesu kwabwera tsono anthu ena amene wananyamula katundu wawo ngati magaleta. Mumadziwa ngati ngolo, muzidziwa ngolo eti? Ndipo ngolo zinamangiridwa ndi abulu. Abuluwa mkati mwa ngolo munali akatundu amene analongedzedwa mmene mujamo, ndipo anthu anso amayenda ulendo okuti iwo ali pa ulendo akupita kumene akulowerako. Ndipo Yesu mosakhalitsa iye anadzati, "Kodi iwe Naphiri?" Ndipo ine ndinati, "Ambuye, ndine." Ndipo iwo anati, "Kodi fanizo la izi wazidziwa?" Ndipo ine ndinati, "Ambuye, ine sindadziwe fanizo la izi." Ndipo iwo anati, "Waona mbuzi?" Ndipo ine ndinati, "Ine mbuzi, Ambuye, ndaziona." Ndipo anati, "Mbuzitu nzimene zimamva mawu a Mulungu koma osachita." Tsono mbuzi zimene zidali ngati kuti zili pa dziko lapansi, amene ali ngati anthu amene amamva mawu a Mulungu koma mawuwo samachita nkomwe, zimenezi zili ngati mbuzi. Kodi ukudziwa kuti mbuzi zinso zikudziwa kubwera kwanga kwa ine, ndipo achitodziwa kuti nthawi yatha, inedi ndikubwera kudzawatenga? Mbuzi zikudziwa kuti, zikuzindikira, Naphiri, kuteko mbuzi zonsezi zili wokonzeka, akuti zikubwera kwa ine ndipo ine ndikudzawatenga iwowo. Kodi iwe Naphiri, zoona ine ndingabwere ku dziko lapansi na kudzatenga mbuzizi? Kodi mbuzizi nditakwanitsa kuzitenga, mbuzi zimenezi ndingakazisiya malo ati kufumu wa Mulungu umene ukudziwira muja? Ndipo ine mumtima mwanga ndinadzakhala jenga kuti nzoona, zoona munthu abwere Yesu kumwamba kubwera kuno kudzatenga mbuzi, osabwera kudzatenga nkhosa? Kodi mesa nkhosa ndi anthu olungama, mbuzi ndi anthu opusa? Nanga bwanji Yesu akubwera kudzatenga mbuzi pano pa dziko lapansi? Ichi mumtima mwanga ineyo ndinalingalira kuti nchifukwa chani Yesu abwera ku dziko lapansi kudzatenga mbuzi? Munthu bwanji sadakhala nacho chisankho chabwino kuti Yesu akamabwera adzatenge nkhosa? Nchifukwa chani munthu uyu ali mbuzi motere? Ndipo Yesu anati, "Ha, ine ndinagwira ntchito kodi mwachabe? Taona, anthu yawa alongedzalongedza akatundu awo, ali pa ulendo, akuti ineyo ndikubwera. Akatundu amene alongedzawa, kodi usi uchimo? Ngati usali uchimo, akatundu amene anyamulawa, chifukwa Yesu anyamula katundu wake, usi uchimo? Ngati usali uchimo, nanga ndi chifukwa chani awa ali mbuzi? Chifukwa kadakhala umene akatundu anyamulawa kuti si uchimo, akadakhala nkhosa, Naphiri." Ndene mumtima mwanga ndinati, "Koma Yesu, Yesu inu, Yesu, ayi ndithu muli pa mavuto chifukwa chodandaulira mbuzizi pa dziko lapansi pano." Mbuzi kuziuza kuti, "Iwe mbuzi, sintha," mbuzi sikusintha. Ndi chifukwa chachani mbuzi yangowumira kungokhala pa mbuzi pomwepo, osachoka pa mbuzi kupita pa nkhosa? Nchifukwa ninji? Ichi chidandipweteka mumtima mwanga ine wokondedwa. Tsono ndinalingalira kuti Yesu adagwira ntchito ulere pa dziko lapansi pano. Ndidalingalira kuti Yesu adafa ulere pa dziko lapansi pano. Ndinalingalira kuti Yesu adakwapulidwa ulere, Yesu. Ndipo kenaka iye anati, "Kodi inetu sindinakwapulidwa ulere, koma wina aliyense adzalipira dipo pa imfa yanga, kwa iye amene sanachite mchifuniro changa ngakhalenso chifuniro cha Atate wanga." Ndipo mosakhalitsa iye anati, "Tandiona, Naphi." Ndinadzaona kuti wacha ali pa mtengo, okondedwa. Pa mtengopa mpakuti iwo adachitophedwa nkupachikidwa chifukwa cha inu, nkupachikidwa chifukwa cha ine. Ndinaona kuti sanavale koma ali maliseche. Ndindaona kuti mutu mwawo ayikamo minga, ayikamo minga. Ndinadzaona kuti mthiti mwawo muli bala. Ndinadzaona kuti akupumwa mwefuefu. Kuti kodi munthu uyu adazunzikira chiyani? Adazunzikira mbuzi zomwezi, mbuzi zomwezi. Munthu uyu adazunzikira mbuzi zomwezi. Yesuyu adazunzikira mbuzi zomwezi. Kodi Yesuyu, Yesuyu wazunzikira mbuzi ife, wazunzikira mbuzi ife? Nde mumtima mwanga munawawa nditayiona imfayi. Ndikadakhala kuti ndine ndafera dziko lapansi, tsono ineyo anthu sadayitsata imfa yanga, sadayilondola imfa yanga, sadayifufuza imfa yanga, ndinakamva bwanji? Ndidakamva kuwawa. Ukadakhala kuti ndiweyo m'bale, iweyo ndi amene wafa pa dziko lapansi, tsono munthu sadakulondola pa dziko lapansi pa imfa yako, sadakulondole anthu pa imfa yako, ukadamva bwanji? Mukadakhala kuti ndinu abusa inuyo kuti munafa pa imfa imeneyi yofera dziko lapansi, tsono anthuwo sadayilondole. Mudamva bwanji? Ndidamva kuti chidakakhala chopweteka. Tichite chiyani kuti Yesu mwana wa Mulungu imfa yake tiyilondole? Okondedwa, ndenako kusiya machimo, kusiya kupha, kusiya kuledzera, kusiya uhule, kusiya ufiti, kusiya sataniki, kusiya chiwelewele, ana akazi kufala madalausa, kulekeratu zimenezi, osaledzera, osasuta, osamaba, osayenda juga. Izi ndekuti imfayo tiyitsata, tiyitsata imfa ya Yesu, tiyitsata matsalidwe a imfa ya Yesu ngotero. Ndipo Yesu anati anthu sakuzindikira na phiri kuti kanthawi yakankawo, koma ikudza nthawi yanga ya ine ndi Atate wanga, tidzaonana konkuno. Ngati ali ndi mphamvu, tidzaonana konkuno napa imfa yanga okhayi. Ndiye mtima wanga unati ya, koma tidzaonanadi komweko. Kenaka ndaona kuti Yesu adandisowa munda imeneyo. Ine ndinaona kuti masewedwe ake atu Yesu yutu adangoyenda mpaka nakukoti piyu wakumwamba. Nde maso anga amamuyang'ana Yesu, maso anga amamutsata Yesu ndili pa dziko pompano. Mwa mzimu mwama ndaona kuti adangotenga dzanja lake kungolitambasula chonchi ali kumwamba konko. Ndinapezeka kuti ndinaye limodzi Yesu mmwamba. Nde anati, wabwera malo ano na phiri, taona kuno mmene takonzekera komanso ndi mmene nthawi yathera. Nde adanditenga kwandifikitsa malo ena, ndakapeza kuti pamenepo pali wotchi. Wotchi iyi idangoima, palibe choimikirapo. Ndiye ndaona kuti Yesu nthawi imene ili ngati Yesu wotchi. Ndiye Yesu anati, tayang'ana. Ndiye ndaona kuti muvu mivi waukulu umene umakhala mmwamba uja ndi muvi waung'ono umene umakhala m'musi, yonseyi yalingana, yangokhala kang'onong'ono kuti kangogundana pha. Ndiye Yesu anati, uku ndiye kutha kwa nthawi ya pa dziko lapansi pano, koma munthu sakudziwa. Bwera kuno na phiri. Ndiye anandigwiritsa pa mkono wamanja, ndi adakandionetsa malupanga atangounjikika malo amodzi, ali zinzilingo zogwira ntchito yomaliza. Bwera kuno na phiri. Ndi adanditenganso ndipititsa nyumba yakukhululukira, akuti onse amene akulapa ndimakhululukira pano. Ndi ananditenganso takayima malo ena, ndiye ndinaona dzimalo zazikulu zimene zikufunikira kuti anthu akachoka ku dziko kuno akafikire kumeneko, komanso dzimalozo nzokongola. Okondedwa, kenaka anati padziko pano pali nkhondo yayikulu na phiri. Ndiye mtima wanga unati, nkhondo yotani imene ifuna kuchitika padziko pano? Ndanati, khala tcheru, yang'ana yapa. Ndaonati ine chilombo, ndaona satana. Chisatanachi chinali chakuda, chisatana cha mphamvu, chisatana choopsa, chisatana cha dziko. Ndiye chimakhala ngati kuti chikumenya mabokosisheni, mabokosisheni amene mumadziwa aja kuti nkhonya, anthu akumenyana nkhonya. Ndiye chokhachokha chimanjanja, ndiye kumanjanja, ndiye kumanjanja, kumanjanja, kumaona kuti gulu lake likupezekanso pampaja limene linali ngati gulu limodzi ndi satana uyu. Ndiye maso ake naona kuti wafika kuopsa ndipo wayipidwa, sakusamalanso kwati Yesu mwana wa Mulungu, sakusamala. Ndiye anati, tsono yakwana nthawi ya nkhondo imene tikufuna kumenyana ndi anthu onse amene ayima ndi Yesuyu. Nkhondo ilipo pano pa dziko lapansi, tilimbana nawo onse amene ayima pa choonadi, maka chimene anyamula umboni wa Yesu. Amene watitithana nawo ndipo tilimbana nawo. Ndipo Yesu anati, wamva liwu limene akuyankhula munthu uyu, wayiona nkhondo yayikulu iyi, wamuona munthu uyu, waona satana zimene wakamba. Uyu ali ndi gulu lake, uyu ali ndi nthumwi zake, uyu ali ndi anthu ake, koma nanga ine anthu anga ali kuti amene ndimayembekezera aja? Pakuti ine ndaona mbuzi zili pa ulendo zikubwera kuti akuti ine ndikamabwera ndikudzatenga. Kodi ndinganyamule mbuzi naphiri? Ndidzanyamula mopsa mtima ukaponya kumoto, chifukwa nkambewu kosalongosoka kameneka, ndi kambewu koyipa, kambewu konyasa, kuti ngakhale mbadwo winawo sangathe kudzabweranso chifukwa adzaononga anthu yawo. Ndipo ine ndinati, sha, koma akuluakulu, pamene papa ndingachite bwanji? Koma ineyo ndili mkambewu konyasa komweka, kambewu aka kosauzika yaka, kambewu kosapalirika, kambewu kosalimidwa, ndili mkambewu komweka. Ndipo Yesu anati, mulondole mwanga mwa mzimu. Ndiye ndinaona kuti satana uja wachoka malewo aja ndi akugwa, kugwa, kugwa ngati akupita pansi. Ndiye ndinaona kuti adapita kumphompho, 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 kumdima. Ndipo kumeneko naonako mdima ukuti bii, koma mwanga mwa mzimu ndaonako ziwanda zofanananso ndi iyeyi, makhalidwe ake ndi mmene achitira kumeneko, ndi mapangano onse amene apangana, moti apangana kuti akufuna athane ndi dziko lapansi kwa anthu amene ayima ndi umboni wa Yesu. Akudalitsa iwe Mulungu, mfiti iwe, kumene iweyo uliko. Akudalitsa. Akudalitse iwe Mulungu wa sataniki, iwe munthu iwe osamva mawu a Mulungu, osasinthika iwe. Akudalitse iwe hule iwe amene akumva kuti Yesu akubwera koma iwe sukulapa ayi. Akudalitse iweyo munthu amene akumva mawu a Mulungu koma sukusintha. Akudalitse iwe mbusa iwe amene wakwanitsa kulolera kuti ukhumudwitsa kumwamba kumene kudakulenga iwe. Mulungu akudalitse makamaka ngati utatembenuka mtima nulapa. Taona mbuzi izi zimayenda ndi ana ake. Mbuzi, mbuzi kukhala ngati zaonongeka, zakonzeka, kukhala ngati zakonzeka, koma sizinakonzeke. Mbuzizi sizinakonzeke. Mbuzizi ndi chimodzimodzi iweyo mbusa ndi anthu akowa, sunakonzeke. Iweyo mbusa ndi anthu akowa, sunakonzeke. Iweyo nkhosa ndi ana ako, sunakonzeke. Iweyo nkhosa iwe ndi ana akowa, sunakonzeke, ukathera kumoto. Mayo, ndikadadziwa ndikadangolambira Yehova walenga kumwamba ndi dziko. Ndikadadziwa ndikadayima ndi Yesu, Yesu akadakhala mboni yanga pa tsiku la lero. Lero, lero nthawi ino njanu. Yesu afotokoza izi, chitani mene muchitire. Pamenepo nayiwala. Ndiye Mulungu anati, anati Mulungu, "Tabwera uone." Ngati anthu sakudziwa zoti ine ndikubwera, "Tabwera uone." Ndi anandifikitsa malowera, ndapeza munda. Mundawo munali mpenda dzuwa. Ndiye mpenda dzuwa unamasula. Ndiye utamasula mpenda dzuwa unali wowalangwe. Ndi anati, "Mpenda dzuwa tanthauzo lake ukulidziwa?" Ndiye ndikuti, "Ayi." Mpenda dzuwa, dzuwa likayang'ana ukulimang'ana komweko, dzuwa likayang'ana ukulimang'ana komweko. Ndipo ndimafuna ndikuwuza kuti mpenda dzuwa umayimirira kutha kwa nthawi, umayimirira kutha kwa nthawi. Tsono anthu sakudziwa kuti nthawi yatha pano pa dziko lapansi. Ona mpenda dzuwa amene wawaliramo, chimodzimodzi kubwera kwanga, ndidzabwera mowala moti wina aliyense adzandiona kubwera kwanga kwa ine. Dziwani kuti nthawi yatha. Chimenecho Satana andiwalitsa pamene pamukumbukire. Akudalitsani Mulungu umene inuyo muli. Tipemphere tsopano. Olemekezeka inu Mulungu wathu Yesu, ndikuyamika Mfumu mwini chilengedwe chonse. Ndikutamanda chifukwa palibe wina ndi ndimtamanda oposa inu. Ndikukweza dzina lanu koposa kotani. Ndikuyamika Yehova Mulungu wa makamu amene ndadzatala pemphero ili lamasana. Mumve kufuwulira kwa moyo wanga, mumve kufuwulira kwa ana anu, mumve kufuwulira kwa anthu anu, chifukwa nkutheka akamva zothengawu, akamva Yesu, atembenuka mitima, alosa kwa inu, achoka pa mbuzi nabwera pa nkhosa. Mulungu, mukumane nawawo, mukumane nawo enawo, mukumane nawo ajawa, mukumane nawo yawo abusawo. Takumanani ndi amayi awo, kumanani ndi msungwanayo, mukumane ndi membala wina aliyense amene wayima pa choonadi chanu nakachita mawu mu dzina lanu. Ambuye Yesu, musapsere mtima, akhululukirani mphulupulu zawo, chifukwa tili ku dziko kuno la uchimo limene Satana aliko mkuno, koma wanzeru akupulumuka ndi mawu anu. Mu dzina la mphamvu la Mkhristu Yesu, Mulungu wamoyo, Mulungu, ndapemphera makamaka kutamanda kwa mtima kwanu lero ndi kunthawi zosatha. Ameni anti ameni.